Jaga meunyoe kheun nyoe, jaga tepi kain sendiri, ya. Hana meupeue kan? Hana lam saboh nanggroe dua droe raja ka? Sidroe inong dua boh lakoe watée neuk woe pakriban cara, ya, hana. Ha, teutap jih saboh nanggroe sidroe raja. Sidroe ureueng inong saboh lakoe. Nah, saboh lakoe. Ha, jeuet keuneuk peugah. Jeuet keuneuk peugah. Jeuet. Nah. Kan kiban? Nah. Nyoe tajeuet, masalah tanyoe hana mungken lom, nyan laén cerita. Bék tanyoe meunoe teuk watée tanyoe hana mungken tapeulaku, nyang gob peulaku ka kon, nyoe salah. Karena nyan geubuka pintoe lé Allah Taala untuk jeuet. Ya, kaji lakée idin apa? Kaji lakée idin. Hana payah lakée. Betul mampu, Abu, dari segi ekonomi segala mampu. Hana tameukawen. Hana meukawen. Hana meukawen. Hana peue-peue. Hana hukumnya, hana. Hana peue-peue. Karena kan meunyoe ka peureulée nyoe. Meunyoe ka peureulée. Hai, nyang taneuk peugah meunyoe ka peureulée. Bék geutanyoe peureulée hana. Galak kureueng dum. Peureulée na, peureulée na, han. Ya. Nyang inti jih meunoe nyang keuneuk peugah. Ya. Lam rumoh tangga nyan nyang keumodo adalah lakoe. Kah. Seumbahyang Jumat. Nyoe seumbahyang Jumat inoe. Kakang bèk tahu. Harun. Seumbahyang Jumat itu wajib aini atas segala laki-laki, atas sekalian laki-laki yang berakal. Wajib ain. Kon wajib kifayah. Makna jih, bina individu nyang agam wajib peubuet. Saboh teuk wajib peue kheun kifayah. Kiban wajib kifayah? Hana geupeuwajib ateueh individu mandum. Meunyoe na nyang peubuet meusidroe, ka glah nyang laén. Lagèe tajhiz manyèt, lagèe seumbahyang jenazah. Nyang geukheun fardu kifayah. Nyoe seumbahyang Jumat fardu ain keu ureueng agam nyang berakal, nyang cukup umur, balek. Balek ureueng agam, 15 thon umu kan. Nyan ci neudong meuseujid sigoe, padub na le aneuk miet nyang ka SMP nyang hadir u meuseujid. Sigoe-goe neujak bak SMA, neukalon padub le aneuk miet SMA. Dan padub le lam meuseujid uroe Jumat. Aneuk miet SMP glah dua watèe. Nyan ka balek jih. Hôi jak meunyoe hana jak Jumat. Lampôh toh laloe. Nyang keunyoe nyang peureulèe peue kheun tabangkitkan seumangat untuk meuribadat. Cara tabangkitkan nyan deungon ileumèe. Maka meunyoe ileumèe kurikulum inan hana meucakupi fardu ain, nyoe teungku tanyoe jok aneuk bak sikula rugoe tok. Nah, meunyoe hana meucakup fardu ain. Keunoe bak gob ideh hai, weng-weng keudroe. Nah, maka payah peuriksa keudroe teuh, karena nyan bicara pendidikan fardu ain keu aneuk wajéb singoh geutanyong lé Allah keupada geutanyoe. Nah, ka. Hai teubiet sikula poh teungoh 2. Seumayang jamaah tan. Ho keupala sikula ka. Meunan nyan harôh pike nyan jih, karena nyan kan sebuah sistem, aturan jih geupeugöt. Toh nyang tagalakkan teuma di Aceh nyoe syariat Islam. Meunyoe dalam manajemen peue kheun kurikulum pendidikan geutanyoe hana nilai-nilai syariat, hana syiar. Nyoe geubuet pih, wak-wak keudroe trok rumoh poh 3 seumayang leuhô tan. Seumayang leuhô tan, na icok honda, icok peue, ijak uroe, jiseupôt iwoe seumayang asa tan. Malam prueng-prueng di manoe-manoe, beurangkat keudeh bak wifi nyang seumayang isya, maghrib tan. Peue nyang taneuk harab aneuk nyan? Tabi bu keu jih, tabi bu keu lutông. Ha? Ami tangkong mantong. Tarangkong mantong neuk. Peugöt nyan satwa peue kheun? Peue kheun? Satwa langka. Ya. Peurintah aneuk umu padub, umu 8 thon geuyue peurintah seumbahyang. Umu 10 thon meunyoe hana item seumbahyang geuyue seupot. Nyan ingat geuyue seupot nyan darban ghaira mubarrahin. Yaitu geuyue poh nyang tidak melukai, poh peungajaran. Seandai jih meunyoe tapoh hana luka, hai patéh beuluka barô ipatéh, han geubi poh lé. Nyan ingat geutanyoe ureueng chik, bèk na sabat jameun-jameun takalon. Poh aneuk, sampai tusut tuleueng gasien ni. Hanjeuet, meunyoe barô ipatéh geutanyoe, tapoh barô darah barô ipatéh jih. Han geubi poh lé, geupeugah meunan. Meuseu tapoh hai beuteupileuk asoe ka. Nyan biasa ipatéh, bak na peungalaman sigoe. Nyan han geubi poh lé. Makanya peureulèe dalam cara didik aneuk, peureulèe tanya jih. Nyoe tapoh hai, beuteubiet darah barô ipatéh, nyan han geubi poh lé, geubi pingan mantong. Hana peue tapoh, han takoh keu ié mantong geusa itu. Ha. Peurintah seumayang, meurumpok ngon aneuk ka lheueh seumayang neuk, meurumpok ngon aneuk na beuet neuk, meurumpok ngon aneuk na ék, na peue kheun, na jamaah neuk. Ha. Meunan. Bèk geutanyoe rab tiep sigoe minggu sigoe na tamé aneuk u keudè. Hei, ha nyoe. Sigoe minggu sigoe karab lhèe goe dalam sigoe minggu tamé aneuk u keudè. Bak kafe nyoe, bak kafe jéh, bak rek nyoe, bak rek jéh, meuseujid meusigoe tan. Nyan ci tapeurhati keudroe teuh. Seudangkan geupeugah lé Allah, lé Nabi, "Khairul buqa' masajiduha." Sebaik-baik tempat di atas permukaan bumi ini adalah masjid. "Wa syarrul buqa' aswaquha." Seburuk-buruk tempat atas permukaan bumi adalah pekan. Peue makna pekan? Teumpat meusaho ureueng, ureueng sulet na inan, ureueng paléh na inan. Ha? Keunan teutamé, keunong teuk prat-prat maksiet aneuk geutanyoe nyang mantong putéh. Ya, mbak. Maksud jih hana meutupa pih. Nyoe na kamoe, kamoe na masjid, peue nan masjid Sultan Jeumpa, Sultan Agung. Trok tang na. Mé keunan peubalap nyoe, plueng-plueng keudroe inan. Oh ma, rhot ié, pane rhot ié, pampers ubé raya tabloe. Balap-balap keudroe inan saat. Buka yum balap dah kheun. Balap khairan nengah. Balap di nangah. Balap-balap na saat woe ju. Beu tanyong sang, jak tajak masjid, beu tanyong, jak tajak masjid, bèk jak tajak bak suria. Jak tajak u panti, jak tajak bak rek, jak tajak bak pu? Kafe terbaru. Bak titik kumpul. Jak tajak u masjid. Nyang beu ikheun, mi ikheun muka biasa. Ya, ma, ladôm hana rumpok mé kan, na buet laén kan. Puie keumangat, nah. Sabab tapeuturi nyoe rumoh Allah. Beu ék tapeubuet, meunyoe hana lom ék tapeubuet lam harapan, beu ék peubuet teureue, meunan. Nanti sibuk ataupun kiban. Ka, nyan wajéb seumbahyang Jumat keupada ureuëng nyang agam, nyang balek, nyang beurakal. Ya. Berdosalah orang meninggalkannya. Meudosa ureuëng nyang tinggalkan seumbahyang Jumat. Besar pahalanya bagi yang hadir lebih pagi. Rayeuk that pahala seumjak bak Jumat, meunyoe gobnyan awai troh. Awai troh. Sanak kaba meunoe jih. Sunat manoe untuk hadiri Jumat lheueh suboh. Manoe beungoh nyan jeuet taniet sunat Jumat. Karena jameun watée masa Rasulullah na Badui, Arab perkampungan nyan, jiôh beh jan tepak. Maka geubi, geupeusunat manoe lheueh suboh nyoe. Manoe Jumat. Ya. Geutanyoe tamanoe ju. Awai ju ka, awai trok, ka leubeh rayeuk pahala, takada seumayang inan. Takada seumayang, tawi di tamu seulaweuet, keudroe teuh. Kiban? Le teungoh tawirid ka deungoe. Hana peue-peue. Jaga watèe geuazan. Watèe geujak meuseujid hana geurumpok deungoe khutubah. Geurumpok. Hana peue-peue. Jaga aku karena ureueng tu. Tambah watèe geujak. Hana peue-peue, daripada teungoh peue laén. Hana payah tueng seumayang laén, Bu. Meunyoe teutap papeuen punggong, hana payah tueng seumayang laén. Meunyoe hana teutap papeuen punggong, jungkat-jungkat geuteungoh kah? Nyan wajéb tueng. Nyoe teungoh keu nyoe beutôi kan? Nyan hana peue, karena teutap punggong. Tapi meunyoe ka beuna keunan model teungoh meujungkat-jungkat, na alim nan nyan. Nyan ka teubiet. Karena ureueng teungeut teuhah punggong. Ureueng teungeut teuhah punggong, iteubiet nyan angén. Keucuali teungeut ateueh papeuen punggong keu lagèe nyoe, lagèe nyoe tadua. Nyang meunoe teungeut na hai teubiet nyan. Teutap meudoe. Tapi meunyoe taberbaring nyan, teutap teubiet. Makajih meunyoe ka teungeut kon teungeut lagèe nyoe, nyan wajéb tui seumayang keulai. Ladôm geuthèe watèe teubiet jaga, watèe teubiet geunteuk na. Kan nyang ka jeulaih juga. Cuba? Kon. Karena teuhah punggong. Teubiet angén. Ha, teubiet angén. Sabab ureueng teungeut nyan, meunyoe ureueng teungeut cit meunan jih, watèe teungeut geuteubiet geunteuk ladôm na pahai geuteupeue lé ureueng jaga kah? Teungeut beuna geuteupeue lé ureueng geunteuk. Ka Teungku Kang, kaifiatnya cara sembahyang Jumat kiban? Apabila imam sudah naik di atas mimbar, meunyoe Teungku Imum ka geuék ateueh mimbar, maka banglah tukang bang di depannya. Ya, nyoe ka geuék Teungku Imum ataupun khatib ateueh mimbar, nyan geuazan. Nyan Jumat baroesa, Jumat akhé Rajab, ya. Jumat akhé Rajab di antara idéh geupeugah lam kitab, soe nyang geubaca watèe ka geuék Teungku Imum ateueh mimbar, geubaca Ahmadu Rasulullah, Muhammad Rasulullah, 35 goe, han geubri putôh reuseuki bak jaroe gobnyan, dirham bak jaroe gobnyan, lam thon nyan, hana putôh-putôh. Hana putôh-putôh. Tajaga, nyan, mam teungeut manoe goe, ma. Nyoe teungeut manoe goe, ma. Tajaga. Tajaga. Ha. Ahmadu Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Nyan keu ureueng inong, keu ureueng agam, tamai. Kok jih khatib ateueh mimbar idéh. Na ureueng nyang udhur, ureueng tuha neujeuet jak Jumat, jeuet jikheun. Ahmadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Le ata nyang ganjé-ganjé nyang tamai meuulang thon. Na lagèe seumbahyang, lagèe puasa, puasa meuulang thon, yaitu puasa buleuen hareuem. Puasa buleuen Rajab, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, dan Muharram. Ingat, nyan puasa teujadi meuulang thon, lam sithon. Puasa buleuen hareuem, puasa buleuen Rajab, puasa buleuen Dzulqa'dah, puasa buleuen Dzulhijjah, puasa buleuen Muharram. Nyan buleuen hareuem. Nah. Jadi, nyan puasa nyang talakukan meuulang thon. Nyan puasa nyang meuulang buleuen. Puasa awai buleuen. Puasa awai buleuen, teungoh buleuen dan akhé buleuen. Nah, nyang geukheun lom puasa uroe putéh. Nah, puasa uroe putéh. Uroe putéh uroe 16. Ha. Buleuen, uroe buleuen nah, keu-16. Ha. Nyan ibadat puasa nyang meuulang buleuen. Nyan ibadat puasa nyang meuulang uroe. Senin, Kamis, Jumat. Senin, Kamis, Jumat. Nyan Jumat hanjeuet teuraseng sidroe tapuasa. Beutacok bak Kamis ataupun beutacok Kamis ngon Jumat ataupun Jumat ngon Sabtu. Hanjeuet tinggai, hanjeuet sidroe, meukruh. Nyan meunyoe nyan na tapeubuet, meuputa minggu, meuputa buleuen dan meugantoe thon, nyan geutanyoe sabe-sabe amphon dosa. Nyan bah. Sabe-sabe amphon dosa. Nyan meunan geutuléh dalam kitab Hidayatus Salikin, terjemahan daripada kitab Bidayatul Hidayah. Nah, gitu ya, kaba tu kah? Kon rumpok pajoh eungkôt panggang kah? Ya. Tapeubuet laju. Syaitan sigoda tu macam-macam. Ha. Maka jih talakée tulông bak Allah, "Ya Allah, beuék lôn taat. Ya Allah, beuék lôn ingat Droeneuh. Ya Allah, beuék lôn syukur nikmat Droeneuh. Ya Allah, beuék lôn peurbaiki ibadat keu Droeneuh." Maka watée Nabi geu-utus Mu'ad bin Jabal keudeh u nanggroe Yaman, geukheun lé Nabi, "Ya Mu'ad, baca lheueh tieb seumbahyang gata, 'Rabbi a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik.' Ya Allah, neutulông lôn untuk ibadat keu Droeneuh, untuk ingat Droeneuh, untuk syukur keu Droeneuh, ya Allah, untuk jroh ibadat keu Droeneuh. Neutulông." Sehingga kan lam riwayat Mu'ad bin Jabal keu muda that-that syahid geuh. Lheueh geu-utus lé Nabi geuyue mé ajaran Islam keudeh daerah Yaman, geumuprang lom ideh, seumpat além ureuëng bina dan seumpat geurumpok pangkat syahid lom. Kon cuma além. Sahabat pih lom. Mu'ad bin Jabal. Nyan jeuet boh nan miet Mu'ad. Hah? Mu'ad. M U Q N U koma, koma teuh. Mu'ad. Ideh di pat nu. Datuk Keramat na Masjid Mu'ad saboh. Mu'ad. Masjid Mu'ad bin Jabal. Inan phon lôn meurumpok ngon Habib Umar bin Hafiz jameun. Nyoe geusurah teuntang geu-utus Nabi, geu-utus Mu'ad bin Jabal u nanggroe Yaman. Nyang keu inan lôn simak phon ilôn Habib Umar peugah haba. Tak keubeutulan. Hana takasat that, keubeutulan ka meurumpok. Hai nyoe tajak-jak keudeh, tajak kupi. Ya. Ka. Nyang ka. Watée ka geuék teungku imum ateueh mimbar, nyan geuyue azan. Selesai. Kemudian imam membaca dua khutbah. Memberikan wejangan kepada hadirin. Lalu nyan teungku imum geubaca dua rukun al-khutbah. Selesai khutbah, khatib terus menjadi imam. Sekalian yang hadir berdiri, semua niat sembahyang Jumat sebagai makmum. Lheueh geukhutbah langsung geudoe imum. Dan nyang laén dong. Nyan ingat, nyoe sembahyang Jumat hana taniet berjamaah, han sah Jumat. Teungku imum hana geuniet berjamaah sembahyang Jumat, han sah Jumat gob. Karena hana sembahyang Jumat tanpa berjamaah. Nyan teungku imum hana sembarangan, nyan jeuet keu teungku imum. Nyoe meunyoe sembahyang Isya han teungku imum hana geuniet keu imum, hana bubu, teutap gob na pahala lé jamaah gob nyan tan. Tapi meunyoe sembahyang Jumat, hana sah Jumat. Ya. Nyoe keu nyoe geupeugah ureuëng nyang dong keu imum, bu ureuëng nyang muphom. Nyang além. Ureuëng nyang na beuet, nyang muphom teuh huköm nyan. Dan lambang malém ngon bak keupiah. Ha? Ngon bak seureuban. Ha. Ngon bak watée tuléh peue kheun nyan. Kiai, ya. Ha, dum na cit keu. Teungku Limbot kah? Kena. Teungku Limbot. Kena kheun Teungku Limbot. Kiban kheun Teungku Limbot? Gob teungku, limbot-limbot. Ha? Haji Limbot. Jameun wak pidato keudeh u Meulatang Kuli, teugalom ék keu na ureuëng Tuhan. Aléh reutön apa nyan lé peue. Beda rida pakai. Nyoe lôn Teungku Haji Limbot. Gob haji lôn limbot-limbot, han geuridak keudroe nyan. Gob haji lôn limbot-limbot, geukheun droe, geuyue kheun droe keu Haji Limbot. Haji hana geujak lom. Ma meunyoe Haji Limbot na, Teungku Limbot keunan cit. Jadi bak ileumèe kon bak pakaian. Ladôm keuhidupan ureueng hana tanoh, ladôm memang trép ladôm ibeut, tapi hana that peutimang. Tapike hana meuibeut pih. Na lôn rumpok nyan, kot maco ureueng, ban banyoe lôn rumpok ibeut. Ha, gaya-gaya aneuk miet klo lah. Hai tanyong kitab, kon kitab Masaila bak tanyong. Adalah haji. Kitab Mahali tanyong. Nyoe kiban surah gurèe. Nyan kon hireuen teuh. Maka jih nyan hana teu'oh, hana teu'oh sipak gob. Na mibeut memang thon, nah nyan kai peusakét, kai peubangai-bangai roh. Ya? Nyang kiban surah tangieng, nungieng lé, ibarat kita nungieng lé jih kan hana sesuai. Hana sesuai nyoe pertanyaan nyan ureueng. Nyan untuk geuyue, untuk ithèe lé jiwa geutanyoe ileumèe deungon beuet. Kon bak pakaian. Hi reman meunan. Hai ôk ireuk Al-Quran. Ôk ireuk kon panyang memang ireuk. Tanyong tu kan. Allah. Kan ka tajelaskan nyoe. Bebe jeuet droe tu. Ya. Nyoe maka jih beda ureueng na geubeuet ngon hana geubeuet. Ha. Meunyoe ka tabeuet, muphom seuluk-beuluk barangkapeue. Ha, maka peureulèe geutanyoe beutabeuet. Supaya bèk muawat. Kok pengajian keu geutanyoe inoe ka le pengajian kah? Suboh na pengajian. Ha, 3 minggu sigoe tamu kupi na pengajian. Taék, karena na watèe hanjeuet taék. Oh, hék teuh gabuk teuh, si gabuk, meuseu hana gabuk teuh bab nyan, gabuk bab lah. Bab laén. Meuseu hana tapeugabuk droe teuh bak bab nyan, gabuk teuh bak bab laén. Meuseu hana tameusah payah bak bab nyan, roh meususah payah bak bab nyang hana peureulèe. Roh tameusah payah bak nyang hana peureulèe. Nah. Hai tabeuet hana geutanyoe, laloe teuh bak sagoe kupi ngon HP, na. Hék teuh. Ka, meuseu tawoe, meuseu jiôh tawoe, Medan bak tawoe. Hék u that-that nyoe keuneuk éh. Éh pih hana. Ék beuet pih tan. Nyan gelong sibunoe. Tawoe jiôh meuseu. Eunteuk seumeubeuet pih hana. Beuet eunteuk seumeubeuet hana meuseu. Peue kheun? Taéh pih tan. Ya? Seumeubeuet ju. Hai lam hana brat rot noe, keudeh kan brat cit, man brat rot noe rayeuk mutaadi kheun manfaat nyang rayeuk. Nah, hana peue-peue jih. Maka geupeugah di antara ureueng nyang ka geubi, peue kheun nyang ka meuakai geupeugah. Di antara ureueng nyang ka meuakai, geupeubrat bak keubaikan daripada kon keubaikan. Geupeuhék-hék droe bak keubaikan, ban walau payah bak keubaikan nyan. Geumeuhék-hék droe. Hana leumah meuseu, hana leumah, hana leumah meucak teuh geutreun. Susah payah. Maka jih nyang hana ék beuet cukéh. Pendi hana ék beuet, Mirza hana ék beuet, tolom. Pri hana ék beuet, ha? Tolom. Ha? Oh, Pak Dok hana ék beuet, Junaidi hana ék beuet, si Ai hana ék beuet, tolom. Syahrul Basri hana ék beuet, Linto Barô. Si Yusri hana ék beuet. Mamat Mai hana ék beuet. Nyan watèe tapeuriksa jinoe nyan HP bak jaroe. Isimak pengajian lih pih tan. Hana patéh. Cit telepon jeuet jinoe. Nyang taneuk peugah meunoe. Na watèe nyang han jeuet han payah pri beuet. Maka meunyoe memang jeuet ék, ék. Sabab teungoh na sakét aneuk teuh, sakét inong teuh, sakét mawa teuh, payah jak keunoe na rumoh moto, kan? Maka jih, Na masa tapri beuet memang wajéb tapri. Lôn hantom geutham lé sidroe gurée jameun. Lôn lakée idin hana ék beuet beungoh jameun meusigoe hana geutham. Hana geutham. Na gurée lôn sidroe. Watée lôn lakée idin yue teken surat.